Mundo ta modernisando y tur cos ta birando digital. SCOA recientemente tambe a anuncia cu nan lo cuminsa cu digitalisacion interno, pero pronto tambe na scolnan. Durante siman ehecutivonan di Samsung a reuni cu Minister di Enseñansa pa propone un proyecto piloto cu ta encaha perfectamente cu e pensamento di digitalisacion. Aki lo transforma dos klas completamente y haci e digitalisacion aki un instrumento pa enseñansa. Nos a bishita di algun representantenan di Samsung den region y sigur un reunion hopi positivo mirando cu nan ta hopi dispuesto y nan tin e deseo di cuminsa un proyecto ki nan cu yama un Samsung Smart School y esey ta encera diferente tipo di inversion den e aspectonan di tecnologia den klas y esey sigur ta algo cu ta comun cu nos vision pa cu e scolnan, sigur scolnan basico y esey ta cuadra cu e tipo di proyecto cu nan tin na algun diferente paisnan caba. Rond mundo ya caba a haci algun di e testnan Marketnan aki y awor a toca turno na Aruba pa haña e oportunidad. Esaki lo ta un forma diferente pa presenta un materia y sigur riba un nivel completamente otro. A technological classroom with 31 tablets with a smart board and the software is Samsung School and that's going to help the teachers to improve their classroom, their classes the different way. We were able to agree on deploying two Samsung Smart Classrooms in Aruba, and essentially what we're looking to do is increase student engagement in the classroom and improve test scores. The technology lends itself to give the teacher a lot more control. And kids today are learning differently than 20 years ago. So the technology is going to allow them to consume the information in the way that they want to do it. E proyecto aki lo inicia durante aña escolar aki mes. Awor ta den e proceso di escoge cual lo bira e dos klasnan aki. Ay ay ay, cu lo haña e oportunidad caminda cu lo transforma e klas completamente pa uno digital y asina mira ki efecto esaki por tin riba nos enseñansa.